Kan rak ruah tuk lo a si ti si ahcun thihnak a si. Caan tampi ahcun kan rian a simpi dam kan dam kan ṭhawng sungkhat tlamtling tein kan um i kan duhmi paoh kan ei kan din lio hin cun thihnak kong hi kan ruah lo caan tampi a um. Asinatein minung hi zeitik caan paoh a thi kho kan si ti hi cu nifa kan nunnak ah hin ruah lo awk a ṭha lomi a si. Cu nifate kan nunnak a thi khomi kan si ti i a ruat zungzalmi cu Baibal nih mifim tiah timi hna cu si. Kha minung hi kan dihlak in a thi kho dingmi kan si. Baibal ca ka vun rel hmanh lai. Job a ngan 30 he 23 minung a simi paohpaoh ca i na chiahmi hmun thihnak ah cun na ka kalter lai ti kha ka hngalh ee. Minung paohpaoh a ti hi a tar a no muidawh muichia minak misen mirang a ho paohpaoh minung paohpaoh hi kan dihlak in kan thi hrimhrim te lai ti hi Bible nih fiang tein a kan chimmi si. Cucaah zeitik caan paoh hmanh ah zei bantuk minung na si zong ah hin a thi khomi kan si ti kha Bible nih fiang tein nihin a thar in a kan chimh ṭhanmi si. Hebrew ngan pakuam he 29. Minung hi voikhat kan thi lai i cu hnu ah cun Pathian nih bia a kan ceih lai. Kan i bat zungzalmi cu voikhat thih hi a si. Voikhat khat cu kan thi te ko lai, cucu kan i batmi leiba pakhat a si i zeiti hmanh in hrial awk a ṭha lomi vawlei cungah hrial awk a ṭha lomi cu ka thi te lai ti hi si ko. Minung a simi paoh nih nikhat khat cu kan thi te lai. Phungchimtu a ngan pasarih a hme pahnihnak ah zeicahtiah thihnak nih a kan hngah cio ko ti hi minung nih kan hngalh zungzal awk a si. Thihnak nih hin a kan hngah zungzal. Zeitik dah kan phak te lai i zeitik dah thihnak nih a kan hngahnak chungah hin zeitik dah kan nun a liam te lai ti hi kan theih awk ngaingai a si ti hi phungchimtu nih a kan chimhmi si. Vawlei cungah hin a fiang lomi thil tampi a um. Atu ah susi kan ṭuan, susi kan la, kan nunnak ah tampi kan i vei, kan nunnak kan i thleng lai, kan i nuam deuh lai, kan fale ca tangka kan khon deuh lai i sianginn kan kaiter hna lai i tangka hi tam deuh kan hmu lai tiah susi ṭha ṭha dawr zong kan tuah na tein hihi a fiang lomi si cu. A tampi atu ah hin susi a lami zong a sungmi an um i a hlawh a tling lomi an ting piakmi hna zong tampi an um. Vawlei cungah hin hi pawl hi a te chiahmi si lo. Atu ar inn te hna an kal, ar zeitindah kan zuat hna lai, kum khat ah zeizat dah kan hmu lai, kum hra zeizat dah kan hmu lai tiah minung hi planning kan i suai ko na tein a fiangmi pakhat hmanh a um lo. Vawlei cung a fiangmi pakhat hmanh um lo. Sianginn kan kai, atu ah hin a ka hmat cu zet khi zet si, zei lai na ka lai lai i zei bantuk rian na ka ṭuan te lai ti kan ruah ko na tein vawlei cung kan nun chung a fiangmi pakhat hmanh um lo. Sihmanhsehlaw fiang bikmi cu zeidah si? Nikhat ah kan thi te lai ti si. Kan thi hrimhrim te lai. Cu tluk in a fiangmi vawlei cungah zeihmanh um lo. Job a ngan pasarih a hme pakua. Mitmei a ṭian i a loh bangin cu bang cun Saul i a va kalmi cu an hung ṭhan kho ti lai lo. A fiangmi thihnak kan phak hnu ahcun zeiti hmanh in nun ṭhan ka duh ko ee, ka nun hi kaa cinat lo, ka sining kaa cinat lo, ka nun caan tawite ah khan ka tuah dingmi rian ka rak tuah lo tiah kan ti len zongah Saul kan kal hnu cun zeiti hmanh in kir awk ṭha ti lo. Cucaah cun nihin hi kan caan ṭha bik Bawipa nih a kan hlanhmi a si. Job 14:7, thingkung cu a hnah a cawt ṭhan kho ti, sihmanhsehlaw minung cu a nung ṭhan kho ti lo ee. Thingkung hi an hau tikah a to hram ah, a hri hram ah ti he an i peh a si ahcun kha an i pehnak thawngin a ṭeng a chuak i a hnah a borh i a nung ṭhan ko ti. Sihmanhsehlaw minung cu voikhat kan thih hnu ahcun zeiti hmanh in thingkung bantukin cawk ṭhan nun ṭhan awk ṭha kan si lo ti hi Bible nih a kan chimhmi si. Cucaah cun nihin ni kan nunnak a biapi taktak, a biapi taktak. Kan dam liomi a biapi tuk. Kan mit kan au khawh lio ah hin zeidah kan tuah lai? Kan kut kan sam khawh lio zeidah kan tuah lai? Kan ke kan kar khawh lio hin khoika dah kan kal lai? Kan nunnak hi a biapi. Nunnak hi pakhat te lawng kan ngei, pahnih kan ngei lo, pathum kan ngei lo. Nunnak hi naa cinat lo ah ka nung ṭhan ko lai ti duh zong a zeiti hmanh a si kho lomi cu nunnak pakhat te lawng kan ngeih caah a si. Cucaah cun Kan nunnak pakhat te hi zeitindah kan hman? Nikhat khat cu kan caan a phan te lai. Nikhat khat cu kan then kan thin a tor depdap mi tete hi a dai te lai i nikhat khat cu kan inn pawng ah khan motor an phak dih te lai i nikhat khat cu Khrihfabu nih hawi le kom nih rianṭuantu hna nih hin an kan tlak an kan tlangtlak caan a phan te lai. Cucu ahohmanh hrial awk ṭha lomi si. Nikhat khat cu kan ton hrimhrim lai, kan ton hrimhrim lai. Vawlei cungah mifim pawl nih research an tuahmi cu zeidah si ti si ahcun suimilam ah sorry second pakhat tik tiah vun kal ah khan minung pahnih in pathum karlak hi vawlei cungah kan thi cuahmah ti si. Mah second 60 a vun si minute pakhat a vun rau ah hin minung 107 kan thi. Nazi pakhat a vun rau tikah minung 6000 kan thi. Nikhat a vun rau tikah minung tingkhat le 50 reng lo kan thi. Nikhat chungah. Nikhat chungah minung tingkhat le 50 reng lo kan thi. Atu hi kan caan zeitik a dik a phan te lai cu. A phan te lai. Cucu zeiti hmanh in hrial awk a ṭha lomi si. Kan i tel te lai. Mah chungah khan kan i tel te lai. Kan kal te kan kal kan kal te ko lai. Job 8:9. Kannih cu nizan mi ceute kan si ko i zeihmanh kan hngal lo ee. Nizan mi ceute kan si. Caan sau ca i a nungmi kan si lo. A nizan ti ni ceute minung kan si. Salm 39 he pali. Bawipa zei can dah ka nun rih lai? Zeitik ah dah ka thih lai? Zeitluk tuan ah dah ka nunnak hi a dongh lai? Ka chim tuah tiah hal loin ka um kho lo. Cucaah David siangpahrang pa nih zei can dah ka nun lai, zeitik tiang dah ka nunnak ka hman khawh lai ti hi Bawipa nangmah hal loin ka um kho lo ee. Kannih tah kan hal bal maw? Kan nun hi zei cen tiang hi dah Bawipa nih a kan senh lai ti hi kan thei kho maw? Kan thei kho lo. Bawipa nih cun calendar a chiah dih. Bawipa nih ni thlarelnak in a chiah dih. Zeitik dah na chuah lai i zei bantuk ah na phak te lai i zeitin dah na um lai i zeitik dah na thih te lai ti hi Bawipa nih cun aa cinken dih a calendar chung aa chiah dihmi si. Kan chuah hin a lau lo, kan thi hin a lau lo, a rikhiahmi lawngte chungah ummi si. Nikhat khat ah cun cu chungah cun kan i tel te lai. Kan caan a phan ve te lai. Atu hi caan ṭha kan ngeih lio te ci Salm 119 he pakua. 19 he 19. Vawlei cungah hin vawlei cung hi kan khual kan vawlei cungah hin caan tlawmte lawng kan um lai. Cucaah na nawlbia kha ka thuhkanh hna hlah. Mit ṭhep kar caan tawi te lawng nung ding kan si i cucaah cun a biapi bikmi na nawlbia hi ka thuhkanh hlah. David siangpahrang pa nih a chimmi a si. Na nawlbia hi ka nun chung te a biapi bik ko ti kha a vun langhtermi si. Salm a ngan paruk a hme panga. Mithi khua ah ahohmanh nih an in hngal lo. Saul ah ahohmanh nih an in thangṭhat kho lo. Cucaah cun kan thi hnu ahcun thlan kan kal hnu ahcun Saul kan va phak hnu ahcun thangṭhat kan duh len kan ti zong ah hin thangṭhat kho ding kan si ti lo. Bawipa sinah lawmhnak biachim ka duh ko ee, i ngaihchih caan hi ngei ta ning law te kan duh ko zang ah hin Saul mithi khua kan phak hnu ahcun caan a um ti lo ti hi ka hin Salm nih a kan langhter a vun kan langhter duhmi si. Phung phungchimtu ngan pakuam he paruk dawtnak huatnak duhnak an ngeihmi vialte kha amah sinah cun a thi ve. Kan dawtnak kan ngeihmi te hna, huatnak kan ngeihmi te hna, duhnak a phunphun minung nih kan i ngeihmi vialte hi kan thih tikah a va dih vemi khi si. Cucaah dawtnak kan ngeihmi kan nun chung te ca a si. Zawnruahnak kan ngeihmi kan nun chung te ca lawng a si. Kan ngeihmi thil vialte hi kan nun chung ca te a si caah hin cucu kan nunnak zeitluk in dah biapit ti kha ruat cio hna ti kha vun chim ṭhan ka duh. Job a ngan pali hme pakul zanlei le Zinglei le zanlei karlak ah an rawk dih. Ahohmanh ahohmanh i theih hngalh set loin an lo ee. Kan nunnak hi zinglei zong a dih khomi si, zanlei zongah a dih khomi si. Zinglei zanlei nikhat ah hin a thi kho dingmi kan si. Jeimah ngan pali hme hleili thaizing ah na nunnak cu zei a lawh lai hmanh na hngalh ṭung lo. Thaizing zong a thi kho dingmi kan si. Zinglei zong a thi kho dingmi kan si, zanlei zong a thi kho dingmi kan si i thaizing zong a thi kho dingmi kan si. Job a ngan pakua hme 25 kannih hna cu a tlimi nakin an khual a rang deuh. Kan nunnak hi a tlimi nakin zualko nakin kan nunnak caan hi a tawi deuh ee. Kan nunnak hi zeitik caan paoh ah a dih kho dingmi kan si. Nihin ah zeidah chim ka duh ti si ahcun caan tampi ahcun zei thihnak ka tong te lai ti hi a ruah awk kan rak hngalh lo caan tampi a um. Cu kan hngalh lo tikah kan nunnak kan duh paoh in kan sawksam tawn i kan nunnak man hi kan hngal lo i kan dam man hi kan hngal lo i kan thawte kan chuah i kan thirte a tor caan hi hi tluk in a man a sungmi hi kan hngal tawn lo. Cucaan hi na chim ka duhmi cu kan nunnak hi chikkhat te lawng a si. Cucu zeitik hmanh ah philh awk a ṭha lomi a si. Minung hi kan nun lio ah hin thim dingmi tampi kan ngei. Nan duhnak paoh nan i thim kho. Sihmanhsehlaw kan thih hnu ahcun thim dingmi pahnih lawnglawng a um. Zungzal nunnak maw naa thim lai? Zungzal hell ram thihnak dah? Cu pahnih te lawnglawng si. Minung tampi cu an nun chungah Pathian he nunṭi an duh lo i Pathian an i thim lo caah zungzal hell ram an kal. Nihin ah hin Bawipa aa thimmi Bawipa cu ka khamtu le ka Bawipa si tiah a kan tuahpiakmi a zummi nih cun an nun chungah khakha te nih khan zungzal nunnak ah a hruai hna. Kan thih hnu ahcun thim dingmi pahnih te lawnglawng kan ngei. C.S. Lewis nih chimmi cu zeidah si ti si ahcun minung hi phun hnih kan um. Pakhatnak cu Bawipa nangmah nawl si ko seh, nangmah nawl si ko seh a timi an si. Phun khat hna cu Pathian nih khan nanmah nawl si ko kun seh, ka chimhmi nan duh lo si ahcun nanmah nawl si kun seh ti a timi hna an si ti si. Cu chungah kannih zeidah kan i tel? Kan nun chungah hin zungzal kan va kal lai ding hi lai a rel dingmi a si caah nihin kan nun ah hin a biapi tuk hringhran. Nihin ah kan nun chung caan tawite i Bawipa nih rian a kan khinhmi cu rian ngan bik Bawipa nih a kan pekmi cu cu a khamhnak thawngṭha mi sinah chimh cu a si. Cu a kan khamhnak thawngṭha a thei rih lomi hna sin i va cawnpiak kha a si. Nihin ah hin kan fale minung tampi inn cungah minung 200 reng lo an um i a caan ahcun saya sayamah kawl hi kan i harh ngai. Cawnpiaktu lak ding hi kan i harh ngai. Minung an si caah an si khawh lonak tete tampi a um zungzal. Sihmanhsehlaw hi cawnpiaknak ahodah a chim kho lai ti hi minung 700 minung 600 700 kan um i hihi cawnpiaktu ding hi zei ruang dah kan i harh hnga ti hi atu tiang ka fian khawh lomi si. Pathian dawtnak a thei cangmi a hngal cangmi nih hin mi siaherhnak nun hi ngeih lo ngah lomi a si. Kan fale kha bantuk zeihmanh a thei lomi hna sin i Pathian dawtnak an theih khawhnak ding thlarau lei in an ṭhan khawhnak ding i va cawnpiak va chimh va relh cu kei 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 tiah kan min hmanh hi aa pe ding kan si ko lo maw ti a caan cun ka ruah. Asinain kha cawnpiak dingmi hmanh ah khan a caan ahcun minung hmanh hi kawl awk kan um huaha lo caan tampi a um. Cucaah cun kan nun chung caan tawi te ah hin thlarau zeitluk in dah a biapit hi thlarau ca hin ka nunnak zeitin dah ka hman zeidah rian Bawipa nih a kan khinhmi si ti hi nihin ah hin fiang hna usih ti kha a tawi tein chim ka duhmi a si. Okay, kha a donghnak ah kan innpa pakhat khat AIDS zawtnak ngei hna seh law kha AIDS zawtnak a dam kho dingmi sii rak ngei law nangmah nih kha si na pheknak thawngin a dam ding kha rak si seh law asinain nangmah nih kha kha va pek loin na um tikah sual phawt kan si ko hnga lo maw? Cu nakin a fak deuhmi, cu nakin cu sinak in a ṭha deuhmi zungzal nunnak, an thlarau zungzal nunnak a hmuhnak ding caah thawngṭha a ngeimi zumtu kan simi hi zeitluk mi vanṭha dah kan si. Vawlei cungah hin a zaw cuahmahmi, zeiti hmanh in a dam kho ti lo dingmi, thihnak a kal dingmi hna caah an damnak ding zungzal nunnak an hmuhnak ding i sivai a ngeimi thawngṭha a ngeimi a phuang khomi kan si hi vawlei cungah hin mi vanṭha taktak ah kei cu kaa ruahmi si. Cucaah cun kan ti khawhnak zawn cio ah kan chungkhar ah siseh, kan hawi kan kom, kan rianṭuannak, khoika hmun kan kalnak paoh ah hin cu a hmun dingmi thlarau caah cun kan caan pek khawh i zuam cio hna u sih. Paul nih tette a khanmi cu sihmanhsehlaw Bawi Jesuh nih a ka fialmi rian Pathian vel ngeihnak thawngṭha chim hi kaa lim khawh paoh ahcun cu rian cu kaa lim khawh paoh a si ahcun cun ka nunnak hi cu zeihmanh a ka rel lo ee. Rian ngan bik, rian biapi bik a chiahmi cu cu thawngṭha chim cu a si. Cucu rian ka lim paoh ahcun ka nunnak hi zeihmanh a ka rel lo ti hi a si. Jesuh Khrih khamhnak thawngṭha hi aho cio paoh nih herhmi a si. Aho cio paoh kan caah hin a sunglawi bikmi zungzal nunnak a si caah hin hika hin Paul nih a ti vimi cu amah thawng lawnglawng in khamhnak hi hmuh khawh a si. Zeicahtiah vawleicung dihlak ah hin a kan khamh khotu ding min dang zeihmanh a um lo. Mirum zong nih an herh, mi sifak zong nih, mifim zong nih, zei bantuk min hung hmanh nih Jesuh Khrih a herh lo ahohmanh kan um lo. Cu an herhnak a pechan khotu dingah nangmah le keimah hi Bawipa nih vawlei ah nunnak a kan pekmi kan si. A donghnak te hika hmanthlak ka vun tarmi hi zoh u law zultu hna kan sinak ding caah cun Jesuh Khrih thawngin khamhnak kan hmuh hnu ah hin um sawsawh ding kan si lo. Khamh ka te mi cu zei he dah ni law ti si ahcun ngakchia cawmken a haumi, hnuk pek a haumi, rawl pek a haumi, dari par thlen a haumi ngakchia bawhte bantuk kan si. Atu hi ngakchia bawhte bantuk peng kan si. Pek peng, chan peng le chim peng le hmuh peng hi bawhte sinak nih a langhtermi a si i a pahnihnak mi an si i cu hnu ah cun an vung upa cang i anmah ca sinak khan thimmi pahnih chungah pakhat an ngeihmi cu zeidah si ti cun pennak ram caah kingdom caah hin an nunnak an pum peknak hram an vun i thok cang. An vun i pa an vun i upa deuh i cu hnu ah cun zeidah an si cang? Khrih ah nutling patling nu le pa dirhmun an si i cawmmi fa an ngei cang, zohmi fa an ngei cang, chimhmi fa an ngei cang. Cu hnu ah cun nutling patling sinak in pi le pu, tu le fa tiang hmanh a ngei cangmi zumtu tlamtling ah hin hiti hin pakhat hnu pakhat step by step in zumtu hi ṭhan ciahmah a si. Kannih hi zei ah dah kan si? Zei dirhmun dah kan phak? Khoika ah dah kan um? Cucaah cun vawlei i kan nun caan tawite hi zeidang si loin Pathian nih a rian biapi lim ding ah hin a kan thlahmi kan si. Kan dihlak ca Bawipa nih thawk kan chuahpiak seh.